o füzeyi göndertenler bu anlaşmayı imzalamasını istemeyenler. Bölgenin selameti, güvenliği buradan çıkıyor Zeynep Hanım. Bu vana açılacak. Yani bu siyasi irade vanayı açacak. Su savaşları daha acımasız olacak. İran'ı 3'e 4'e bölebilir mi senaryosu şu anda masada. Türkiye sadece petrol alan bir ülke olmayacak. Timur satrancı oynuyoruz. Herkese merhabalar. Bugün Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Furkan Kaya hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz. Hoş buldum Zeynep Hanım. İyi yayınlar. Teşekkürler. Bugün Türkiye-Irak anlaşması hakkında konuşacağız ama ondan önce izleyicilerimiz için sizden bir abone çağrısı rica edeceğiz hocam. Elbette izleyicilerimize bu kıymetli içeriklerin ve tabii daha başka çok da güzel paylaşımlarınızın düzenli takibi açısından izleyicilerimizin, bizi takip edenlerin hem özellikle bu videomuzu beğenmelerine ve arkasından da GZT'ye abone olmalarını tavsiye ediyorum. Çok teşekkürler hocam. Türkiye ve Irak arasında çok kritik 5 anlaşma imzalandı. Evet. Bu anlaşmalardan biri imzalanırken Iraklı bir bakan imzalamak istemedi ve böyle ilginç anlar yaşandı. İlk önce bu anlaşma nedir ve bakan neden imzalamak istemedi bunu sormak istiyorum. Tabii ki. Şimdi işte bu süreç bakımından bu kadar bölgesel gelişmeler yaşanırken ve tabii Türkiye'nin terörle mücadelesinde biliyorsunuz terörsüz Türkiye ve terörsüz coğrafya anlayış içerisinde bu döneme denk gelmesi oldukça kıymetli. Arz etmiş olduğunuz gibi 5 mutabakat maddesi üzerinde anlaşma sağlandı ve bu sadece belki ön planda bir enerji anlaşması paketi olarak görülebilir ama enerjinin yanında ulaşım, sınır geçişleri, altyapı finansmanı, eğitim, gençlik ve sanayi mülkiyet başlıkları gibi çok kritik, çok yönlü işbirliğini perçinleyecek ve güçlendirecek anlaşma maddeleri var. Tabii enerji anlaşmasının sona ermesinden sonra yeni bir mutabakat imzalanması bizi en çok heyecanlandıran kısmı oldu. Çünkü Kerkük-Ceyhan boru hattının tam kapasite çalışması ve Basra krize girmişken alternatif güzergahlar aranması sürecinde Kerkük-Ceyhan boru hattı belki bölgenin çok önemli ihtiyacını karşılayacak kapasiteye sahip olduğunu bir ilanı olacak. Tam kapasite çalıştığında ve tabii ki yürürlüğe tam anlamıyla girdiğinde. Şimdi burada tabii ki bir taraftan da kalkınma yolu projesi de bu işin içerisine girdi. Bir petrol anlaşması imzalandı ama işte Bağdat-Erbil uzlaşmazlığı ve işte kalkınma yolundaki bir takım anlaşmazlıklar ve Irak siyaseti içerisindeki İran etkisi bildiğimiz üzere bu anlamda bir takım spekülasyonlara da sebebiyet verdiğini söyleyebiliriz. Şimdi tabii burada Iraklı bakan biraz bu anlamda gündeme oturdu. Zaten Irak Başbakanı da sinirlendi, o da kızdı. Orada bir boşluk oluştu. Ama baktığımızda şimdi bu niye imzalanmadı? Yani bu kalkınma yolu projesinin hayata geçmesi Ulaştırma Bakanı'nı niye rahatsız etti diye baktığımızda bir kere Ulaştırma Bakanı'nın İran siyasetine yakın bir isim olduğunu görmekteyiz. Özellikle İran'ın kalkınma yolu ilan edildiğinde biliyorsunuz ondan da bahsetmek isterim aslında çok az. Kalkınma yolu dediğimiz Gaziantep'in Ova köyünden İran Fav Limanı'na yani Basra'daki Fav Limanı'na ulaşan hatta şöyle haritayı gözümüz önüne getirelim. Dikey şekilde tam da o terör koridorunu planlanan terör koridorunun böyle kalbinden bir hançer gibi yaran çok kıymetli bir anlaşma. Burada 13 adet tren istasyonu olacağı ifade ediliyor. Yani bir taraftan demir yolu, bir taraftan da karayolu. Bu da aslında bizim İpek yolumuz. Önemli İpek yolu. Uzun bir mesafe değil ama çok kritik bir aort damarı orası. Kuzeye güneye bağlayan. Şimdi bu İran'ı niye rahatsız ediyor? Çünkü İran bu Fav Limanı hatta Zengezur Anlaşması ile beraber zaten orada da ilk rahatsızlık başlamıştı. İşte Türkiye'nin Azerbaycan'la oluşturmuş olduğu yeni dönem anlayış, işbirliği anlayışı, çok yönlü politikalar İran'ı ötekileştirdi. Yani İran kendini dışarıda hissetti. Biz dedik ki İran'a ya sen kendini niye dışarıda hissediyorsun? Sen de gel bize katıl. Ama o da dedi ki ben buna katılmam, benim buradaki ticari menfaatlerimi siz engelliyorsunuz. Şimdi böyle davranan İran'ın kalkınma yolunda da çok destekler olmasını beklememek gerekiyor. Dolayısıyla bu Irak'ta Ulaştırma Bakanı'nın İran'ın etkisi ve İran siyasetine yakın olması sebebiyle imzalamak istemediğine bağlayabiliriz bu süreci. Şimdi tabii özellikle bunda kalkınma yolu projesindeki egemenlik, teknik paylaşım veya gelir noktasında o bahane olarak İran Türkiye'den daha az geliri elde edeceği ifade ediliyor. Halbuki böyle bir şey söz konusu değil. Yapılacak anlaşma ile beraber iki yönlü. Yani kazan kazan prensibi üzerinden zaten bu anlaşma imza atılıyor. Ama Ulaştırma Bakanı'nın İran'ın özellikle bu projede olmaması ve Türkiye'nin bölgesel gücünün daha da artması sebebiyle maalesef yıllardan beri biz bunu İran'la anlatamıyoruz. Hep diyorum ya yani İran'ın devlet aklı zaten çalışsa bizle beraber olmak için çok önemli işbirliği platformlarımız var bizim. Çok da kolay olur. Ama o o rejim zihniyeti,
o mezhebi meseleyi hep ön plana koyan, Türkiye'yi bu anlamda düşmanlaştıran bir taraf da var biliyorsunuz uzun zamandan beri. Bu konuda çok büyük rahatsızlık duyuyorlar. Niye rahatsızlık duyuyorlar onu da anlamıyorum. Ama inşallah bu kırılacak. Hocam yani bu anlaşma imzalanmadan önce bir bildiri gitmiş olabilir mi imzalama gibi İran'dan? Olabilir. Bakana. Kesinlikle. Bakın ben İran Savaşı'nda da bunu hep söyledim. Burada Türkiye'nin İran'ın coğrafyasına vermiş olduğu önem, İran'daki 3000 yıllık Türk tarihiyle beraber Anadolu medeniyetinin önemli bir birleştirici olduğu Türk hafızasının ön planda tutulması ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle bizim dinimiz Şiilik değildir, bizim dinimiz Sünnilik değildir demesi. Yani çok önemli bir mesajdı o. Ve içeriden birilerinin de biz Şiilikle üzerinden Türkiye Sünni bir devlettir, biz onlarla aynı olamayız. Ve birilerinin de Türkiye'yi İran'la savaştırma noktasında birkaç tane füzeyi bizim coğrafyamıza doğru göndermesi, bir tarafı Nahçıvan'a göndermesi, zaten o füzeyi göndertenler bu anlaşmayı imzalamasını istemeyenler. Bence özet cümle bu. Ve ben böyle bir şey gittiğini düşünüyorum, açık söyleyeyim. Elimizde belge yok ama ben İran'ın bu noktada İran'ın tavrının o masada hissedilmesi için başta imzalamak istemeyeceksin ki İran'ın rahatsızlığı o toplantıda iki devlet başkanının önünde hissedilsin. Bence böyle bir senaryo düşünülmüş olabilir. Kerkük-Ceyhan petrol boru hattı uzun süredir kapalıydı. Bununla ilgili de bir anlaşma imzalandı. Vanalar tamamen açılacak mı? Nasıl bir madde var bununla ilgili? Şimdi Zeynep Hanım tabii ümidimiz tam kapasite çalışması. Zaten tam kapasite çalıştığında yaklaşık 1,6 milyon varillik bir kapasiteye ulaşacak. Bu çok önemli, çok kıymetli. Şu an yani şu kapasiteli 500-600 bin varilden bahsediliyor. Şimdi bu anlaşmaların imzalanması demek Kerkük-Ceyhan boru hattının tam kapasite çalışacak anlamına gelmiyor. Onu bir kere görmemiz lazım. Ve 27 Temmuz 2026'da sona eren anlaşmadan sonra tarafların bir yıl daha uzatma şeklinde bir anlaşma yapacağı planlanıyordu. Fakat bu uzatma imzalanmadı Ankara töreninde. Bu uzatma imzalanmadı. Fakat Cumhurbaşkanı Erdoğan şunu söyledi. Biz uzatmayla değil, biz daha geniş kapsamlı bir anlaşma yapmak istiyoruz. Şimdi burada imzalanmaması kötü bir şey anlamına gelmiyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın anlayışı içerisinde biz daha geniş çerçevede bir anlaşma imzalamak için en kısa sürede eksik maddeleri tamamlayacağız ve onu ilan edeceğiz ifadesini kullanması önemli. Bu daha büyük bir işbirliği platformunu karşımıza çıkaracak. Yani bununla beraber sadece petrol taşınmayacak o anlaşma, o geniş tabanlı anlaşma ile beraber doğalgaz, petrokimya, elektrik ticareti, petrol üretimi, boru hatları ve ortak yatırımlar. Hatta en önemlisi bence, en önemlilerinden biri su. Biliyorsunuz su geleceğin petrolden daha kıymetli olacağı bir kaynak haline gelecek. Bunu artık kabul etmemiz gerekiyor. Ve petrol savaşları tabii Allah korusun ama yerini su savaşlarına bırakacak. Ve su savaşları daha acımasız olacak. Yani bir damla su, bir damla petrolden daha kıymetli hale gelecek. Ve Winston Churchill ne demişti Birinci Dünya Savaşı'nda? Bizim için bir damla petrol, bir dam kandan daha değerli. O zaman hemen denklemi kuralım. O zaman ne olacak? Bir damla su, iki damla kan demek. Yani petrol savaşlarından daha kanlı bir savaş yaşayabiliriz. Allah korusun diyorum. Eğer suyu idare edemezsek, su diplomasisini iyi kullanamazsak. Dolayısıyla bu anlaşma metninin içerisinde çok yönlü işbirliğinin aslında vurgulanacak olması ve Kuzey Irak Kürt yönetiminin de bu anlaşmadaki payı ve yerinin artık tam olarak anlaşılması ve belirlenmesi noktasından da oldukça kıymetli olacak. Yani artık biz çatlak seslere müsaade etmeyeceğiz. Biri çıkıp doğru da ben bu anlaşmayı tanımıyorum diyemeyecek. Çünkü bölgenin selameti, güvenliği buradan çıkıyor Zeynep Hanım. Bugüne kadar terör örgütü neyden beslendi? Fakirlikten beslendi, fukaralıktan beslendi, savaşlardan beslendi, kaostan beslendi, etnik, mezhepsel çatışmalardan beslendi. Bunları hep kim yaptı? İsrail. İsrail istihbaratı hep bunu tetikledi zaten. Bize düşman etti aslında bir şekilde. Şimdi buna mahal vermemek üzere bölgeyi bir refah bölgesi haline getireceğiz. Zaten para geldiği zaman, refah geldiği zaman insanların terör örgütüne zaten müsaade etmesi, onların burada cirit atması imkansız hale gelecek. Dolayısıyla burada çok önemli bir devlet siyaseti var. Bunu aslında şöyle toparlayabiliriz. Bu vana açılacak. Yani bu siyasi irade vanayı açacak. Fakat petrolün sağlıklı, sürekli istikrarlı akabilmesi için Bağdat'ın, Erbil'in ve üretici şirketlerin Ankara'nın formülünde birleşmesi gerekiyor. Yani tam bir mutabakat zemin oluşacağı bir zeminin oluşması, bir platformun oluşması gerekiyor. Hocam az önce Kalkınma Yolu projesinden de bahsettik. Bu proje stratejik, ticari ve lojistik açıdan Türkiye'ye tam olarak ne kazandıracak? Şimdi çok önemli bir proje. Çok önemli bir kalkınma yolu projesi. Hem Türkiye açısından hem bölgemiz açısından ciddi bir refah değeri taşıyor. Bunu söylemek lazım. Basra Körfezi'ndeki büyük Fav Limanı'nı biraz evvel ifade ettiğim gibi karayolu ve demir yoluyla Türkiye'ye oradan da Avrupa'ya bağlamayı hedefliyor. Yani sadece bize değil bizden de
Avrupa'ya açılacak çok önemli bir refah kapısı olacak. Şimdi tabii Türkiye kendisi milli menfaatleri açısından önemli kazançlar hedefliyor. Birincisi tabii ki ticari kazanç. Türkiye bu ticaret yolundan önemli bir maddi gelir elde edecek. Özellikle Basra Körfezi'ne gelen Asya malları Irak üzerinden Türkiye'ye, Türkiye üzerinden de Avrupa'ya taşınacak. Yani bir de çift hat olacak. Bir git gel olacak orada. Şimdi birincisi Türkiye ticaret geçişi elde edecek. İkincisi lojistik merkez yatırımları yapacak. Üçüncüsü liman ve demiryolu işletmeciliğinden tabii ki para kazanacak. Depolama, gümrükleme ve yeni sanayi bölgeleri. Yani sadece bir bölgeye değil, onun katman katman yayılan bölgesel bir anlayış içerisinde geliştiğini göreceğiz. Bir de tabii ki stratejik bir kazanç olacak. Bunu jeopolitik kazançla beraber belki birleştirebiliriz Zeynep Hanım. Biz sadece Doğu ile Batı'yı birleştiren bir coğrafi güzergah değil, bir hub olacağız. Yani nasıl petrolün, doğalgazın hub'ı var, depolar sonra satarsınız, para kazanırsınız. Aynı şekilde ticaret güzergahını yöneten bir merkez devlet ülke konumunu kazanacak. Jeopolitik olarak baktığımız zaman da Türkiye ile Irak arasında şu anda belki en görünür işbirliği yöntemi güvenlik üzerine şekilleniyor. Ama bu ekonomik karşılıklı bağımlılık da yaratarak, bu önemli bir çünkü ekonomik karşılıklı bağımlılık, çok yönlü bir güven ortamı yaratacak. Çünkü siz sadece güvenlik temelli bir işbirliği ortaya koyarsınız, bu çok kırılgandır. Ama ekonomi üzerinden bir karşılıklı bağımlılık yaratırsanız zaten bu katman katman yeni böyle çerçeve çerçeve yeni kazanç alanları ortaya çıkarabilir. Dolayısıyla bu başarı sadece bir güzergah, sadece iki devlet arasında yapılan bir anlaşmadan ziyade bölgeye refah, bölgeye ciddi bir para akışı sağlayacak önemli bir kalkınma projesine dönüşecektir. Tabii ki alternatif projeler ortaya konabilir. İşte İpek yolu üzerinden, yeni baharat yolu üzerinden. İşte Ben Gurion kanal projesi biliyorsunuz. İsrail'in hep plan hayaline kurduğu. Mesela biliyorsunuz bir de İsrail Ürdün limanını Baye'den kiraladı. Yani Ürdün'deki liman Akebe limanı biliyorsunuz. Akebe Körfezi çok kritik bir liman. Ben Gurion kanalı da oradan planlanıyor. Oradan Gazze'ye açılması planlanıyor. Şimdi zaten Gazze katliamının ana sebeplerinden biri bu. Şimdi ikinci bir Süveyş kanalı alternatif. Bu da planlanıyor projeler içerisinde onların. Dolayısıyla biz aslında Türkiye olarak bu bölgede Zeynep Hanım tam anlamıyla bir Timur satrancı oynuyoruz. Daha büyük bir hatta, daha büyük bir zeminde ve çok çok daha zor bir coğrafyada bir Timur satrancı oynuyoruz. Hocam önemli imzalardan biri de Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'yla İngiliz Enerji Devi BP'nin Kerkük merkezli şirketinin %15 hissesini devralması oldu bu ortaklığın. Bu konunun detayları nedir? Neden önemlidir acaba? Şimdi bu da çok önemli bir ticari anlaşma. Sayın Ulaştırma Bakanımız Bayraktar, Sayın Bayraktar'ın çok önemli, çok heyecanlı olduğunu gördüm zaten. Bu çok önemli olduğunu ve onun gözlerindeki heyecandan da anlayabiliyoruz. Şimdi bu %15'lik hisse alımı küçük bir hisse alımı olarak değerlendirmemek gerekiyor. Bu bir şekilde Türkiye'nin, Türkiye Petrollerinin artık diğer ortaklarıyla beraber yani British Petroleum dediğimiz BP ve diğer ortaklarıyla beraber Kerkük petrol sahasının geliştirilmesi ve işletilmesinde rol alan bir ülke haline gelecek. Ve bu göreceksiniz dönem dönemde büyüyecek buradaki payımız. Ve bu anlamda 3 milyar varillik rezerv potansiyelin de Türkiye'ye aktarılacağı ifade ediyor. Yani Türkiye aslında 3 milyar varillik bir petrol rezervi elde etmiş olacak bu ortaklıkla beraber. Ve tabii önemli bir stratejik değişim de olacak. Türkiye sadece Irak petrolü taşıyan veya satın alan bir ülke olmayacak. Şimdi biliyorsunuz biz dışarıya bağımlı bir ülkeyiz enerjide, özellikle petrolde. Bağımlı bir ülkeyiz ama şimdi artık Türkiye sadece petrol alan bir ülke olmayacak Zeynep Hanım. Bunun çıkarılmasında da, bunun pazarlara ulaştırılmasında da Türkiye rol alacak. Yani merkezi konuma doğru geliyor artık petrol çıkarılımında Türkiye. Ve biliyorsunuz Türkiye Gabar'da da biz petrolümüzü çıkarıyoruz ve inşallah oradaki petrol çıkarımı daha da fazlalaşacak. Terörden temizlenmesiyle beraber biz coğrafyamızdaki petrol kuyularını nedense keşfettik. O zaman neden bu terör örgütü bu petrol kuyularının üzerlerine konuşlandırılmış? Bu soruyu sorarım ben. Biz 50 yıl, 45 yıl terörle mücadele ettik ve şu anda terör temizleniyor. Biz 50 yıllık petrol kaybımız var orada. Bakın yani siz Gabar'ın 15-20 kilometre, 30 kilometre ötesinde petrol var. Bizde niye olmasın? Aynı coğrafya. Bakın şimdi bunu keşfediyoruz. Bu da bence çok çok önemli. Ve burada özellikle gaz alanlarının rehabilitasyonu ve geliştirilmesini hedefleyen bir yatırım da var. Sadece petrol değil, doğal gaz alanlarının da burada keşfi, geliştirilmesi ve çıkarılması yönünde de bu ortaklığın içinde yer aldığını görüyoruz. Ve üretim kapasitesi günlükte Zeynep Hanım 450 bin varile yükseltilmesi planlanıyor. Ve bunun içerisinde de aynı zamanda İran elektriğinin de Türkiye'den karşılanması yönünde de bu anlaşma içinde yer aldığını görüyoruz. Yani artık Türkiye ciddi bir şekilde kaynağa doğrudan erişim, üretimden pay almak ve Kerkük-Ceyhan hattının
daha da beslenmesi için de önemli bir teşvik sahası elde ettiğini de söyleyebiliriz. Hocam bölgedeki dinamiklere baktığımızda, göz önüne aldığımızda Irak'ı ve bölgesel siyaseti önümüzdeki günlerde ne bekliyor? Şimdi tabii bölgesel siyaset dediğimiz zaman oldukça kırılgan. Bunun Sayın Cumhurbaşkanı örneğin bir süre önce biliyorsunuz şeye gitti. Uzun bir aradan sonra Bağdat'a gitti. Bağdat yönetimiyle görüştü. Oradan arkadan Erbil'e gitti. Erbil yönetimiyle görüştü ve hani halk tabiriyle Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan orada racon kesti. Ne anlamda racon kesti? Terör noktasında. Yani terör ya bitirecek ya bitecek. Siz samimi misiniz, değil misiniz? Onun net yanıtını aslında aldı Sayın Cumhurbaşkanı ve bence bugünkü anlaşma da o satranç hamlesini, o şah demesinin de bence çok önemli payı var. Türkiye dedi ki ya siz yapacaksınız ya ben yapacağım. Biz bu işi yapacağız dedi. Şimdi buradan baktığımız zaman Bağdat'la Erbil arasındaki anlaşmazlıkların çözülmesi de oldukça kıymetli. Çünkü biliyorsunuz özellikle merkezi Bağdat yönetimiyle Erbil yönetimi arasında ciddi anlaşmazlıklar var. Ve bu etnik siyaset üzerinden çok köpürtüldü. Çok kullanıldı. İşte efendim Bafel-Talabani bölgesi, Süleymaniye bölgesi bir terör bölgesi haline getirmeye çalışıyor. Orası bizim biliyorsunuz müstakil milli toprağımız. Musul, Kerkük, Süleymaniye. Sonra Sayın İbrahim Kalın, Sayın Hakan Fidan görüşmeler yaptı. Bafel-Talabani ve efendim Erbil yöneticileriyle, işte Barzani yönetimiyle beraber görüşmeler yapıldı. Ve orada da sakın ha PKK ile burada bir ortam yaratmaya kalkmayın. Hatta Sincar hattı biliyorsunuz özellikle planlanmıştı. Süleymaniye, Sincar, kuzeye doğru Kamışlı, güneye doğru Deizor. Hedef buydu. Fırat'ın doğusu Irak'la birleşecek ve Dicle ile Fırat arası teröristan olacak. Hedef buydu. Türkiye'nin de sınırlarına kadar gelecekti. Şimdi bu Türkiye'nin operasyonlarıyla, Türkiye'nin siyasi, stratejik istihbarat hamleleriyle bu şu anda engellendi. Artık böyle bir şey inşallah söz konusu olmayacak. Peki bundan sonra biz işbirliği yapabilecek miyiz söz konusu? Erbil ile Bağdat yönetimi arasında. Bence baktığım zaman şimdi kalemlere petrol üretimi, demir yolları, karayolları, sınır kapıları, ticaret, doğalgaz, sanayi o kadar çok kalem var ki işbirliği yapacak. Yani bölge halkının ihtiyaçlarına mikrofon uzatsanız hepsi buna der ki mükemmel, biz bunu istiyoruz der. Ama terörü destekleyenler, terör besleyicileri özellikle yeniden burada bir fırsat yaratır mıyız? Ki bu da onu da söylemek lazım. İran Savaşı'nda bunu İsrail hala deniyor. Mahabat'taki Kürt yönetimin ve o zamanında kurulan ve PEJAK'ın şu anda orada kullanılan PEJAK kartını tekrar sahaya sürerek Irak'taki DAEŞ'leri acaba biz İran'a sürer miyiz? Orada Suriye'de yaptığımız senaryoyu İran'da yapmak suretiyle PEJAK'ı kullanarak nasıl PYD'yi kullandılar Suriye'de? İran'ı 3'e 4'e bölebilir miyiz senaryosu şu anda masada Zeynep Hanım. Bunu çok dikkatli takip etmemiz gerekiyor. Türkiye buna asla izin vermez yine. Ama bu onların şu anda masasında nereden nasıl yaparızın peşindeler. İşte Ukrayna Savaşı cephesiyle İran cephesini birleştirmek ana amaçlarından biri de bu. İran'ın daha çok dikkatini dağıtmak, Türkiye'nin de dikkatini dağıtmak. Çünkü Türkiye de kuzeye bakacak, Hazar'a bakacak ve hemen güneyde PEJA kullanarak İran'ı Suriyelileştirmek. PYD yerine PEJA kullanmak ve DAEŞ'leri biliyorsunuz. DAEŞ bunu Trump kendi ifade etmişti. Obama döneminde kurulan bir terör örgütüdür dendi. Paraşütle indirilen bir örgüt olduğunu defalarca ifade ettik. Dolayısıyla İran'da böyle bir tuzak kurulmak isteniyor. Dolayısıyla Erbil yönetimiyle Bağdat yönetiminin bir mutabakatta, bir işbirliği ortamında buluşmaması için ellerinden geleni yapmaya da devam edecekler. Ama Türkiye'de bölgesel bir güç olarak, önemli bir aktör olarak buna da asla izin vermemek üzere de biz de kendi milli hamlelerimizi yapmaya devam edeceğiz tabii ki. Hocam çok teşekkür ederiz kıymetli katkılarınız için. Videomuzu buraya kadar izleyen izleyicilerimize de tekrardan abone çağrımızı yapmış olalım. Teşekkürler, iyi yayınlar. Ben çok teşekkür ediyorum.